Hello, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest gra Hell Let Loose, czyli taki bardzo realistyczny FPS traktujący o klimatach II wojny światowej, troszkę przypominający grę Squad. No, w każdym razie w tym momencie dostępny jest aż jeden serwer do grania, to jest wersja alfa. Łosiu udostępnił mi swoje konto na Steam, bo ja nie wykupiłem tej gry w Kickstarterze, bo już im nie wierzę. Także dzięki piękne Łosiu za to, że udostępniłeś mi możliwość pogrania sobie. I co? Mamy wielką mapę, jak widzicie, naprawdę dużą. Jesteśmy tutaj podzieleni na oddziały. Aż na, moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 oddziałów. Ja się dołączę do oddziału H. I co? I po prostu chodzi o to, że przejmujemy punkty na danej mapie. Gra jest taka stricte taktyczna. Tak bym to powiedział. Tu sobie wybieramy rolę, ja sobie wezmę może po prostu Riflemana. Tutaj gramy po stronie, prawda, Niemców, żeby była zgodność historyczna. To jest na żywo, można kogoś pozdrowić jak ktoś chce. Znaczy na żywo, na YouTubie już tego nie macie na żywo. O, znaczy to jest akurat, jestem Niemcem z Mauserem. I moi drodzy, podstawowe fakty są takie. Gra działa na Unrealu Engine 4, jeszcze ma wiele wad optymalizacyjnych i tak dalej. Może na streamie i na YouTubie wyglądać trochę słabo, bo jest tu pełno roślinności, która psuje bitrate. Oczywiście. I nie wiem czemu tak mi... Aha, to będzie kolejna gra problematyczna do streamowania, pewnie z jednego kompa. Jeszcze tylko zerknę na chwilę, a to nie mogę zerknąć opcji, niestety. Dobra, w każdym razie nie ma tragedii, przeżyjecie. Gra kojarzy mi się z Brothers in Arms, moją ulubioną grą w klimatach II wojny światowej. Także kurde, no jest dobrze. Jak widzicie, my jesteśmy tutaj, tu są nasi wrogowie. Także, czy mogę sobie jakiś znacznik dać na tej mapie? No niestety nie. Chyba tylko dowódca może dawać znaczniki. Także jak widzicie, jesteśmy od czegokolwiek dość no, daleko. Tu jest nasz kamrat. Nie wiem, czy tu jest friendly fire. Sprawdziłbym, ale się boję. Ale ma palcyska opuchnięte. W ogóle graficznie, kurde, powiem wam, wygląda no sztosowo. Jak ktoś pamięta Bataliona 1944, to jest po prostu cudowne w porównaniu do tamtej gry. No. I tak. Tylko właśnie na streamie widzę, że spadają FPS-y z 60 do 50. Czy mapy większe jak w PlanetSide? Nie, chyba nie. Ale jest bardzo duża, jak widzicie. Nie wiem czemu on to co chwila przeładowuje. Co tu mamy? Mamy granat jeszcze. Mamy... Czyżby to był mobilny spawn? Nie wiem. Na streamie spoko chodzi, bo u mnie na podglądzie jest raczej tak se. No ale trudno. Dobra, i tutaj generalnie jest tak, że ginie się od jednej kuli. Gra jest wymagająca, wydaje mi się, nawet bardziej niż Red Orchestra jeszcze. Stricte zespołowa. No, ciężko tutaj, wiecie, się zespołować, jak się... Nawet nie wiem, czy mam komunikację włączoną. W każdym razie idziemy, poszukamy jakiejś walki. Może coś się tu uda... pokazać, jakieś strzelanie. Gra jest jeszcze mocno niedopracowana, nie widać nóg, nie ma wielu efektów, są też jakieś błędy graficzne. Na przykład jak się biegnie, to nie można skręcać w ogóle postacią. No ale to jest alfa. To jest alfa build, o. W ogóle jest o tyle ciężko, że nasi jak są kawałek dalej, to jeszcze widać niki, a teraz już nie. I teraz można by było równie dobrze pomyśleć, o, to są wrodzy żołnierze i ich odpalić. Także no. Tak, to jest ten skład ala skład w II wojnie światowej. Dobra, idziemy za naszymi. To może dojdziemy do jakiejś akcji. Łatwo się ginie generalnie, a nie chcę się ginąć, bo są duże obszary do przebiegnięcia. Będą pojazdy też, póki co jeszcze nie ma pojazdów, ale będą normalnie pojazdy. Także myślę, że to może być coś... To może być coś dla mnie generalnie. To może być... Mówię wam, że są widoki, że będzie to świetna gra. Klikając T, można sobie włączyć na chwilę taki prosty HUD. Znaczy nasz team, tutaj zasoby drużyn, ile mamy naboi, takie rzeczy.
co normalnie znika, co też jest fajne. Need supplies. Co on tam powiedział? Nie wiem, gdzie jest klucze, gdzie się gada. Wiecie, ja poklikam różne rzeczy. Tu nie. Tu nie, tu nie. A, tu są opcje, dobra. F. G. Nie! Nie chciałem rzucić! Jezu, chciałem, że rzucę go. A, piszę teraz do teamu swojego. Na L się pisze do Plutonu swojego. Ja coś tu rozkładam. A, to jest ammo box. O. I widzicie, i tutaj można, i tu są mobilne spawn pointy, po prostu nasi rozkładają. Ja dałem skrzynkę z amunicją, możemy się zresupplyować przy niej. Wiecie, ja szukam, gdzie jest komunikacja głosowa. Garrison OP, coś tu mogę zrobić, nie wiem w sumie do końca jeszcze o co chodzi. Zbudować mapa. Dobra, powiem wam, nie wiem gdzie się gada, ale idziemy do boju. Tu jest jakaś walka. Lecą granaty. Czy to idzie przeskoczyć? Niestety nie. To jest za głośno. To jest za głośno, nie mogę wejść do opcji. Dobra, będzie jak na wojnie. Głośno. Chciałbym wam przynajmniej pokazać, jak wygląda strzelanie i zabić aby jednego wroga. Dobra, to se strzelę. Tak wygląda strzelanie. Według mnie dźwięk tego kara jest trochę niedorobiony. Ale też nigdy nie strzelałem z Mausera, nie? To nie wypowiadać z drugiej strony. Patrzcie, grzyby. Niezniszczalne. Nie wiem co się stało, że... Co się stało, że... Get on the floor, dude. Why are you standing there? Jesus. Jest to nauczka. Jest to nauczka, moi drodzy. Ja myślałem, że wiecie, że to tak se leży typ, nie? Że zwłoki, że przypadek. Dobra, weźmiemy sobie Assaulta teraz. Jak ale się zespawnować na tym mobilnym spawn poincie, nie wiem. Dobra, zapewnimy się na bazie. Kurde, nie wiem jak się gada, bym se pogadał z nim, nie wiem jak. Aha, mamy Gevera teraz, 43, fajna broń. Tu jakieś działa, albo inaczej armaty. Może nawet będzie kiedyś można korzystać z nich, skoro będą pojazdy. No. Także ciężka gra do pokazywania, żeby za moment pokazać coś, jakąś akcję, bo po prostu mapa jest ogromna, ja jej nie znam. Szybko się ginie. I tak to wygląda. Tutaj pan już się niepokoi. Gdzie są nasi? Tam, na południowym polu. To idziemy tam. Jest jakiś kościół. Mam lornetkę? Nie mam lornetki. Find Flug or Carol Films. When you guys die, will you respawn as a medic, please? Find? Po niemiecku wróg. Mapa jest tylko jedna, oczywiście dostępna, będą też inne. Two guys over there. Szkoda, że nie wiem o czym mówią, w sumie. Zaraz będę ale wiedział. I teraz, nie wiem, strzelać, nie strzelać? Nie wiem, czy to nasz, czy nie. Nie, chyba nasz. Skoro plecami do mnie. Siema na Medalos. A, już się czają, czyli... Czy są swastyki? Nie wiem. Dobra, on biegnie, to ja za nim. Animacja biegu jest taka trochę... cheesy. Ale to może wszystko będzie poprawione. Jak wysłać mi szept? Klika się na mnie i wyślij szept, czy coś takiego. Tu nasi się prują. Ej, idź, bo ja też chcę iść powalczyć.
znikła. Nie wiem, ale gdzie są wrogowie? Dobra. Jolo. Chyba ktoś do mnie strzela. Tak, ktoś do mnie strzelał. No i widzicie, i tak to właśnie wygląda, no. To jest wojna, jak w prawdziwości, tylko że w grze. Dobra, ja się umrę i podejdę teraz do sprawy ostrożnie. Widzicie, to jest... Tu się szybciej ginie jeszcze jak w orkiestrze. Ja bym może chciał być jednak automatycznym riflemanem. STG-44. Oj, tu moi drodzy, możecie sobie obejrzeć pojazdy, które na razie są tylko takimi jakby, no... Jakby to powiedzieć, makietami. A już wkrótce mają być normalnie grywalne. Także myślę, że wtedy gra dostanie jeszcze pazura. Tym bardziej. Bo klimat jest zajebisty. Klimat jest taki właśnie Brothers in Armsowy. Tylko jeszcze bardziej hardkorowy, bo się, no... Ginie się, kurde, im Augen. Blik. Jakby tak się na przykład zgadać z powiedzmy 5 kumplami i tworzycie sobie taki teamek i 50 na 50 to jest kurde mega. To mnie się podoba. Nie wiem czym są te... Że ja tu wybieram Garrison OP. Nie wiem o co chodzi. Ziemi bez drugiego I. O, to teraz jest najmniej ważne. Czy tu idzie przejść? Chyba nie. Battle Royale w II wojnie światowej, no to w Battlefieldzie kolejnym będzie można coś takiego zobaczyć. Jestem zdziwiony, że tu nie ma nóg. Jak tą grę odpalałem, to byłem przekonany, że będą nogi. A ty takie zdziwko. Ciekawe, czy będzie można na przykład wzywać jakieś te moździerzowe ostrzały i inne naloty, to by już było całkiem zajebiście. Ktoś strzela, ale z Mausera, czyli nasz. Dobra, wbijamy na miasto. Tu generalnie widzę wielki potencjał do bycia snajperem. Skoro się ginie od jednego strzału. Dobra, trochę się cykam. Hotel company spawned down at the flag south of Sainte Marie du Mont. We're trying to hold the fields of the corner. Sticking with G Company. Oni tu podchodzą do sprawy mega zawodowo, a ja taki zagubiony. Czy tu ktoś jest w tym kościołu? Bo tam się coś dzieje, a ja nie, ja chcę brać udział w wydarzeniach. To się tak skończy pewnie, że polegnę za chwilę, ale trudno. No nie, i właśnie i to jest to. I wygrali Niemcy.
Czyli my w sumie. A, okej. Ja się do tego na pewno przyczyniłem w stopniu bardzo średnim. Ale okej. Czy idzie tę grę kupić? Tak. Na Kickstarterze. Bem. Spróbujmy pograć po drugiej stronie. Tych niby dobrych wtedy teoretycznie. Tak, trwało 15 minut, zginąłem 3 razy i nie widziałem przeciwnika ani razu. I teraz wyobraźcie sobie, że tak faktycznie ginęli żołnierze na wojnie. Często. Także no... Wiecie, wojna to piekło. Faktycznie. Wojna to piekło. Nie ma co kulać beki. Zobaczymy, może po drugiej stronie nam pójdzie lepiej, albo jak wszyscy wystartujemy z jednego punktu i jakoś tak się rozplanujemy lepiej, że ja nie musiał dobiegać do tego. A czy mnie już wzięło z automatu do United States? Okej. To ja chcę tu. O! Meskalinowy ludek. Dziękuję. 8 lat minęło. Hej YouTube, wbijajcie na streamy, zostawcie subskrypcję u Niklausa. Dokładnie, bardzo dobrze powiedziane. Bardzo dziękuję i się przychylam. No i patrzcie, i teraz tu jesteśmy wśród swoich. Regroup on me, boys. O, dzięki Patiś. Number one. Witam konkubinę. Cicho! Moses, I got your supplies. Ja muszę tą grę trochę ściszyć. Jesus! We going to fucking North. O kurwa, sorry. Dobra. Dobra. All west, guys. Hopsy. Co robimy? Why are you guys wasting ammo, you fucking retards? Zamknij się, bo cię zabiję. Dobra, lecę za nimi. Oni My wyglądają... squad, North Farm. Idę z nimi. Widzicie, i to jakby się komunikować, tak Dobra. właśnie, to jest fajne. Tylko nie znalazłem tego. Nie znalazłem po prostu opcji, gdzie jest komunikacja głosowa. Jeszcze. Alright, we got support. We got at least some medic. No, medic's gone. Ja jestem medykiem przecież. Ugh. No i... Jezu, jak żołnierze mieli we wojnie takie problemy jak przeskoczenie płotka czy... A to nasi! Ja bym już napierdalał. Siema Asia Basia. I hate when the aerial the squad leader that does squad leading doesn't have a working mic. Yeah, it's like, why pick the squad lead if you can't talk to the other teams? You know there's coordination involved in this game. Exactly. No ja nie mam, dlatego So ja, far, I only got one ja się squad nie that's zrobiłem talking to me dowódcą right now. drużyny. As it Yeah. happened to me earlier. Nie umie gadać z nimi. It's been happening to me this past week. Actually, this whole weekend, actually. Jest bardzo ładna gra wizualnie. Jak nic nie zepsują i jak będą ją uaktualniać i dawać uaktualniać i dawać aktualizacje. Nie wróżę tej grze świetlanej przyszłości. Bo jesteś głupi, dlatego. Ustawień sterowania są, ale nie można do nich wejść z poziomu gry teraz.
Ta gra to jest tak jak na wojnie było. Że się biegło i biegło daleko w obcym kraju, a potem nagle się padało i potem już się nie miało świadomości, bo się nie żyło. Hey, they talk. They're talking. Kto, co? Ja nic nie słyszę. Do you hear the angels? Hallelujah. Hell yeah, dude. Siema, kalesony Sokratesa. Twórcy wiedzą, bo wtedy byli na wojnie, dokładnie. Cały czas jak widzę postać bez nika, to mam wrażenie, że to jest wróg, a to niekoniecznie musi być Alright. wróg. Spread out a little bit. Nas tu jest 2, 4, 6. Co to jest? Shit, I fucking hate fields. Fields. Especially Zaraz at those zobaczycie. AA guns Zaraz right się there. rozkręci. Not a pretty safe site. Zaraz wybiegniemy na Yeah. pole. Zaraz wybiegniemy na pole, gdzie będzie ustawiony karabin maszynowy i wszyscy zginiemy. Dude, Czyli imagine. Oh tak jak- my god, I just imagined something. Tanks right here in this open field. no jak będą czołgi, to będzie kurwa I would sztos. not want to mess with that. You know what I'm saying? Like they have a couple tanks up here by the fucking artillery Siema Kubek. weapons, you know, and we're just coming around the corner and just fuck. A to nie biegnie Niemiec? No kumple nie zareagowali, to ciężko stwierdzić. A co my tu zostajemy? To ja nam tu mogę położyć skrzynkę. A, bo my mamy tego bronić tutaj. Dobra, to ja nam zrobię skrzynkę. Bo my bronimy tego punktu. Soft contact 190. Far. Uuu, 30 zł. Capping North Farm. Let me know if you want to put down an OP. Mijeli to mam za dużo pieniędzy i mi bije do głowy 30 zł. It Dziękuję. was 190, 200, yeah. It was, 190, gunshot 200? from German rifle. A, gunshot from German rifle. Siema Killer V. Alright, let's keep going. Let's find some better cover down here somewhere. Uwaga, zaraz możemy zobaczyć żywego Let's try przeciwnika. to go into the little Na fucking burgera. barn right there. Ja. Ale to jest dopiero na jednego. Obrajski. My rifleman take point. A jak Obrajski skończył? Coming Bo up. nie pamiętam. To był... Nie, to nie był ten, co go bomba z samolotu zabiła, nie? Snajper go zaszczelił? Nie umiem sobie przypomnieć. O, no, snajper go zaszczelił, no. Clear to the wagon. Soft contact 165-ish. Unknown. Move, move, let's go. Boję się, że Double O! time. Zajęli Niemcy. Dobra, zaraz będziemy ich kopać. A tu jest wolne jeszcze. A pole zajęli Niemcy. Ale My kurde, MG, jak where you ktoś, at? jak ktoś lubi klimaty Machine gun, drugowojenne, where you at? jak oni to będą, Barn secure. jak będą to naprawiać, jak będą Roger to that. ulepszać, jak wprowadzą te Where the pojazdy, fuck is he at? to przecież to będzie tak zajebiste. Alright, nie? I Ja just tu see it. widzę te. Set up your widzę- MG, like, right są here, widoki. looking down this road. I'm gonna come over here and Tu się See nasi what's up zbierają, over będzie akcja. Żebym tylko jej dożył. Żebym jej dożył, będzie okej. Czy ja mam lornetkę? 65% up. Nie, ta klasa nie ma lornetki. Dobra, musimy zerknąć właśnie jak to wygląda. My się patrzymy... Czekajcie. alright, I see Pole jest contact tu. 120. Aha. At least A to już jest... Niemcy to już zajęli? Tak. pretty far. I don't Wszystko know. już jest niemieckie dalej. A, są Niemcy. It went east. Pretty sure he's going over. Tutaj tak jak na prawdziwej wojnie strzela się do malutkiej
sylwetki na ekranie, na horyzoncie, z nadzieją, że to jest wróg i że się trafi. 90% up. I dlatego tutaj właśnie się gra zespołowo, bo teraz potrzebny jest dowódca z lornetką, który powie, gdzie są Hey, Moses, wrogowie, drop an OP right poda here nam if you can. koordynaty, my ich będziemy mogli przykryć ogniem, ktoś się przemieści, podejdzie bliżej i ich rozjebie. So we have a Rozumiecie fallback to? point. I to jest właśnie taktyka, i to jest jak prawdziwe, a nie Call of Duty i Battlefieldy. Siema pan Kajzerka, siema Kamil Kania. Where the fuck did he go? No ja też właśnie nie wiem, gdzie Oh, on did it poszedł. bug out? No i widzicie, niby nic, ale jak wyjdę na to pole, to zginę. Na stówę. Yeah, but fucking bugged out, dude. Yeah, it's been happening. Ale znaczy od tyłu to nas nie zajdą raczej, bo Where's my supply guy at? chcieliby zrobić mega wielką Fucking drop his supplies. Fuck it. Let me, let's get it in over here. flankę. Ej, można by się przez te pole przeczołgać niby, nie? No bo nasi coś tam kryją ogniem, ale kurwa nie wiem kaj tak dokładnie. Tam się coś... A, ładny dźwięk blaszki. A tam miny. Will do. Nie no, minów chyba nie będzie. Jesus, I hate that shit when it bugs out. Stay put. No i kurde! Security, please. So I can talk to the other squad really quick. Może medyk gdzieś. Who the fuck is shooting? I widzicie, to jest tak, postrzelałem w krzaki, nie zobaczyłem wroga ani na moment i tak zginąłem. No i to tak właśnie jest. I tak to właśnie jest w tej produkcji. I Alright, tak to boys. było. Let's move Archer. Znaczy powiem wam tak, Copy that. paradoksalnie mi się to podoba właśnie, Slow and steady. bo ja na coś takiego Try czekałem to od get behind dłuższego czasu. cover. Let's try to get on the road on this side. To mogłaby What być side? gra, znaczy na razie to tak średnio. So we can ale- get onto an open field. W rozwojowych fazach to mogłaby być gra, która by, że tak powiem, uzupełniła mi braki po tym, że nie ma kolejnego Brothers in Arms i po tym, że Call of Duty ostatnio było... No, że się na YouTube'a to idzie, to nie powiem dokładnie swoich przemyśleń, głupie było. 15 metrów nad przeciwnikiem. I jedne z ładniejszych błot w grach. Six % up. Średnio, happy. bo Amerykanami. A Niemcami, można potem jeszcze Niemcami spróbować. Może Niemcami pójdzie lepiej. Ja teraz muszę obadać, gdzie ja jestem. Ja jestem tu. I ja bym się musiał kierować tutaj. And it's gonna take me a lot of practice being a squad lead so I can get better at this shit. Widzicie, ludzie tu się wczuwają mega. I mi się takie coś podoba. Alright, just, Chciałbym z nimi gadać, tylko nie code obadałem, right gdzie here, się boys. mówi. A niestety z tej nie mogę stąd wejść do opcji. A nie, mogę! Tu są. Czemu ja tego nie widziałem? Manual Bolt Cycling. Get To w some ogóle shots fired włączyć. from the east, from G Kontrola. Company. Key bindings. TOC. V. Tu są... Okej, aha, tu jest jeszcze Platoon Radio w ogóle. O, widzicie, jest driver, pomimo, że jeszcze nie ma tego. Nie ma tego. Była opcja, żebyś nie musiał biec od początku mapy. Tak, tylko że ja nie potrafię się spawnować na tych punktach. Nie wiem, jak to działa. 50% up. Nie oświeca się Whatever, dude. żaden głośnik, jak mówię na V. Motherfuckers Huh? are retarded. Not you. Like, Hello? oh, thanks. Fucking G Company's fucking acting stupid. Nie działa mi mikrofon, nie wiem czemu.
Graficzka jest elegancka, no tylko na streamie to działa słabo. Why are you Są guys takie way down there for though? spadki z 60 do na przykład 50. Jest zła do Squad leads streamowania that gra, hold here, nie I aż held tak here. jak Hunt. Yeah, no, I'm Ale talking about no. those two. Oh my god. Dobra, ja tylko mam nadzieję, że mnie ktoś nie odjebie za chwilę, bo było smutno, musiał zaś lecieć. I hate when people don't fucking listen, dude. Znaczy rozumiem, że to się komuś nie They podoba i just do ktoś lubi whatever the dynamiczniejsze hell they gry, nie? want. Ale na pewno też będą takie mapy, że będą jakieś miasta. Znaczy są miasteczka, tu są zabudowania na tej mapie. Bo ona jest po prostu, patrzcie jaka ona jest duża ta mapa. Ile zajmowało mi przebiegnięcie gdzieś z tego, ile mi zajęło przebiegnięcie stąd dotąd, I like flanking. a to jest so- jedna, druga, trzecia, czwarta, to jest 1/6 mniej I więcej. don't. I like flanking too, but my bad. I'm just getting frustrated about these fucking. Nie, to idiots nie, don't know how to play. a Hunt działa na jakim You know, silniku, the bo squads. Znaczy- Nobody's really talking. w sumie może być, bo to jest na Unrealu 4, to Hunt obstawiam. Getting a A little Hunt, nie, frustrated. nie, Hunt jest chyba na CryEngine Too much akurat. talking is not good. No, Hunt jest na CryEngine. Yeah. Ja nie zapłaciłem za Kickstartera, mi pożyczył konto swoje łosiu. Bo on mi odłożył jeden kluczyk, jakbym chciał kupić i dał mi, żebym sobie przetestował. God of War nie. Ja nie mam PlayStation. That would be Don Corleone. Nawet jakbym chciał, It's fire to, Go away. to nie. Ale mówię, na koniec tego Hey, roku, Germans, jak just in mi case się, you didn't know, jak we're right here. wszystkie firmy się Exactly. wypłacą z grubych pieniędzy, które mi należą się za ciężką pracę, to może sobie kupię PlayStation. Tak myślę. Pod koniec roku. Czy będę chciał kupić tą grę? Myślę, że tak. Tata będzie kupował. No to fajnie. Dobra, jesteśmy już prawie u naszych. Tu jest... Co to jest w sumie? To jest pic na wodę. Yeah, raczej. that fucking OP keeps bugging out, dude. What the fuck? Zwykłe... Nie, no That's pro! so retarded. Jak już tego. Jak już to pro. Alright, let's move. We heading to Manville? Nie, nie chcę, cześć Dawid, nie chcę donate gola. Copy that. I'm pretty sure what is Echo or fucking G Company. Dobra, i tam już jest niestety ziemia niczyja. Rue de la Gare. Coś napierdala. I teraz tak. Przejście przez te pole. To może być ostatnie pole. I teraz nie wiem. No bo tam ktoś strzela. Ale tam są niby nasi, to czekaj. So quiet. Oh my god. It's Ta gra so potrzebuje tak, nerve-wracking. dynamiczniejszego sprintu, Yeah, I'm takiego surprised no one's- trochę, nóg na Yes. pewno, przeskakiwania przez przeskakiwania the przez storm. przeszkody i wychylania się na QE. Z takich, z mechaniki samej w sobie. I optymalnie dive'a takiego, żeby szło padnąć tak. Alright, just hold here, boys. na Take. pysk. Tu mieli być nasi gdzieś? A, no niby są przede mną. Didn't I say hold here? I made myself clear, right? Copy that. Yeah. Właśnie nie... Zaraz się ich zapytam. Siema LR. To już nie XLR. Czekajcie, jaka był czat ten do naszych team. Have to spawn on the... Jak to zapytać? Mobile spawn points. Jezu, nasz czy Niemiec? Chyba nasi. It's so quiet. If you're singing over me. Ja, nasi, dobra. Dobrze, że nie strzelałem.
A tu nasz się z tym, z karabinem ciężkim ustawił. Hey Don, Ej, czemu nasz umarł tutaj? you got a German behind you. German behind you. Wow, Kurwa, ej, boja się. he's behind you. Na He's glebę! about to shoot you. Don, hey Don, Ja nie dude, jestem. it's a German behind you. He's coming up in your rear. Co ja mam, panowie, co ja mam robić? Did he stop? Siema, Versusef. That is a hard Oh, name. it's still going on. We are kept. Yep. Patrzcie, szkoda hopa. Alright, we're gonna go fucking outskirts. Eat that and try to go straight back either north or St. Mary Dumont. Ja się boję, bo tam są What Niemcy to that? i strzelają. I'll find out what I'm gonna do when I get down there. Wszystkie modele są bardzo takie same jak te z bataliona. See if I could give some support to Jaki another typ jest, squad kurwa, so they can głupi. outskirts. Tu typ dogorywa. Idzie, tu... Czemu on umarł? Hit that fucking Don. Kto go Corleone, zabił? Whatever his fucking name is. Take out battery. Jest zresupluje. We lost Sheppy Farm. God damn it. Czemu on... A on jeszcze... On jeszcze drga. No tam nie można wyjść, bo tam Niemcy są. Jak na froncie? No strasznie. Ludzie giną, a ja nie wiem nawet kto strzela. Chłopcy, zróbcie coś. To jest chyba w ogóle ten spawn point, mi się wydaje. I no jak się na tym... Jak się na tym spawnić, to chyba nie wiem. Look, didn't wasn't he like taking battery? Czy oni w ogóle... Now he's completely in the middle of fucking Jak ktoś z nowhere. granata wykurwią. Ale jak do tego doszło? Must have paid for the full tour. Czyli tam faktycznie są Niemcy. Dobra. Ej, nie jest to człowiek? O kur... You know what's crazy? I run the same routes every map and try to do the exact same. Strzelił obok. I have going. Always go to North Farm and take Archer. Man. No ja nie wiem, no. Then try to take out outskirts. Nie wiem co tu zrobić. Nie wiem co tu mam Let's- zrobić. And, Siema Ferbozu. Żeby postawić trzeba 2 ludzi, dowódcy i 1 we lost żołnierza. the Aha. battery too. Fuck. Ej, zaczaśli tego naszego hopka z tym KM-em? I on się zespawnował, widzieliście? No, versusem to ja wiem. Do kogo on strzela? Oh fuck. Set. Wow. Nie, pasek życia, nie, tu się ginie od Don't jednego ever strzału. be on your map for the longest trying to make a plan. Kuźwa. Ej. Jak tu ludzie poginęli. Ktoś mnie namierzył chyba. Nie wiem Ktoś wie mniej więcej gdzie jestem.
lost our cap. Jesteśmy zasadniczo otoczeni chyba. Still alive. Airwolf, I'm coming to you. Alright, I'm heading back that way. Yeah, I'm still capping. Nie to. Czekajcie. No, we lost it. Not anymore. We have at least a full squad in this with us, because we're outnumbered by at least one. Jesteśmy outnumbered by at least one. Jakim cudem? My bad about that, boys. That's all good. Siema Daria. I was just trying to communicate with the squad, fucking looking at the map for fucking 20 minutes. Powinna być... Trying to make my way back. Ja stąd nie wyjdę już nigdy. The corner. Nie wyjdę nigdy za tego, kurde, za tych cegieł. Ja nie wiem... Ja nie wiem, co jest grane. Coś jest... Co jest strzelane. Kurwa. Typ jest... Ej. On tu chyba... No more. Ja się tu za You za guys chwilę still alive over there? zostanę ostatni żywy. Alright, my squad's spawn at barn. When you died. I'm still alive. Yeah, I know when you die. Dobra. Spawn at barn. Which is G5, pat. keypad 5. I skąd? I skąd? A, bo oni biją po tych krzakach i jest taki efekt. Nie, padnij. Ej, spróbuję zrobić tak. Spróbuję się przeczołgać. Tam Niemcy gdzieś są z przodu, bo Mausera słychać. Powiem wam, długo żyję. Nie wiem, czy ktoś właśnie nie skapnął, gdzie ja jestem. No tam są gdzieś. Kurwa. Where's my squad at? Co kampisz? No, no tu to, a co byś chciał, żebym 360 no scopy napierdalał? I'm heading south towards you. Mam Alright, taką my squad, nadzieję, we're just trying to że take fucking... nikt się nie będzie spodziewał mnie tam. Że jeden szalony żołnierz się przeczołgał przez całe pole. We're gonna hold here and try to take this and help them out. To jest moja szansa. Let squad command know we're losing Hubbard Village. Chyba przede mną Niemiec ze Schweizera wali. Ale kampa. By tak mieć snajpę. What was that? Let squad command know we're losing Hubbard Village.
LOL! Typ się po prostu czołgał po drugiej stronie tych krzaków. I mnie zabił na ślepo. Let's see if we can find. Oh shit. Siema mumia. Siema good night. To jest symulator umierania na wojnie. Ale mi się to podoba na tyle, że dam temu szansę jeszcze. I jak się na tym zespawnować? Na przykład tutaj. Czemu jest tylko opcja Deploy at base? Czy ktoś wie? Jak to zrobić? Tak, w tej grze jest snajper. Nie wiem, czy w tej wersji konkretnie, ale w ogóle to tak. No bo tu był, gdzie on jest? Nie widzę już ani jednego spawn pointa. No tu jest. Aha, Recon nie idzie wybrać. Recon i Armor nie idzie wybrać. Kurde, nie wiem, może to się nie da jeszcze. Na ikonkę tych chłopków z zielonym okręgiem? Jakim zielonym okręgiem? No tu jest takie coś, ale... Nie wiem, o co chodzi. Musi się jakoś dać. Przecież po to do cholery jest zrobione, nie? Na przykład The Barn. No, nie daje to nic, to nie dałoby nic. No nie działa. Dobra, zespawnuję na bazie i se dojdę. Up there, up there. Może nawet do There he celu. is. He's spawning at that Gdzieś fucking. byli koledzy, chodźcie koledzy. 282. Mamy blisko chyba w Niemców. Siema, Overs. It's an OP right there. Czy dobrze? A w ogóle trochę nas masakrują. Hey, just keep moving. There's an OP up there at 280. Aha, aha. Mi napisali. Select flag and double See? click. It will go yellow. Flag everyone. Green chyba platoon, czy coś takiego. He's right there. Yeah. He's down. He's down. No, he's still up. One more. He's going towards the fence. To już Another wiemy. one. 300. Contact down. Contact down. Got him. Chłopcy, a co wy tak... There's one more calling. 310. 310? You just see, he's squad leader. He's a squad leader. It's not over till it's over. see But, I him? mean, like, you get all the way to the bottom corner of the map, and then you retreating back to Reloading. your base. It's like, well, what the? And like, like what annoyed me as well, the guy, the officer, we spawned in first, Contact like down. the first Able company, and he's like, oh, wait until see what everyone else does. Respawn. Well, like, you're giving them a 5-minute head start, dude. Yeah. Yeah, right. Like, we'll just not just go. Kłótnie wewnątrz tego. Kłótnie wewnątrz oddziału. Co to za koryto? Definite respawn. We need to A push my that idziemy w position. dwójkę na pozycję Yeah, I'm doing it now. Niemców, tak? Gdzie my jesteśmy? On your Tutaj. tail. Dobra, może przejmiemy. Watch to your right. Behind the dirt pile. Podupione jest to, że nie wiadomo kto to mówi. Ja rozumiem, że ta gra jest realistyczna, ale po prostu te komendy są wypowiadane z eteru i nie ma nawet znacznika nad Hey, how you czymś, destroy that? że on to Ah, mówi grenade. i to jest trochę Alright. I don't have a nade. Who has a nade? wprowadzające w błąd.
Cover me. O kurwa, ale się 190 wystraszyłem. fence post. 190. A, Niemcy wygrali, spoko. To był kolejny, to była kolejna brawurowa, to był kolejny brawurowe te. Ja mam jakiś zaległy sub do wpisania? Tak. Kolejny brawurowy mecz. Nick osoby. Ja wiem, ale ja nie mogę szukać na polu bitwy, kurde, wroga, znaczy tego. Brawurowe. Całe te. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo chciałbym zobaczyć przynajmniej jak wygląda zastrzelenie wroga. Może mi się kiedyś uda. To jest w sumie taka odstresowująca gra taka. Jest dużo zieleni. Zieleń jest dobra na oczy. Nie? No. Właśnie. Tak. Wiecie, tej gry teraz ona była na Kickstarterze i to są takie testy zamknięte. Także w tej grze się pewnie zmieni dużo. I też widać, że potrzeba dość dużo, żeby się w niej zmieniło, ale mówię, są bardzo solidne podstawy. Dobra, idziemy do teamu C. Ja bym chciał być Assaultem. I believe we have a support. O, correct? teraz my są Niemcami. Powinno pójść lepiej. That's one. Teraz to ma jakieś tu historyczne zaczepienie, żebym grał Niemcem. W ogóle bardzo fajnie właśnie wykonane mundury i sprzęt i wszystko. Ciekawe, czy będą też różne tam, różne outfity. To jest twarz, która widziała, kurde, nie jedno. Alright, let's go. We're going Dobra, north farm right idę now. za nimi. Yeah, we're good. What? Czemu tak laguje przy nim? Fuck yeah! Hey, how's everyone doing? Doing Uh-oh. alright? Są jakieś lagi, ale tam było 200 Trying to pingu na enjoy tym this serwerze, Monday. także... Playing some Hell Let Loose. This is the cardio portion of the game. Yeah, it's a sucky part. Cardio. Ja no w sumie. Cardio portion of the game. Just wait till they add vehicles and things. To jest prawda, ten moment, bo jakby były Yeah, it's gonna be pojazdy, great. jak będą pojazdy, to będzie szło na szybkości się dostać do celu pożądanego. A no jak jesteśmy tylko piechty, no to musimy Gotta say though, it's pretty solid for an early alpha. dupić te hektary. Yeah, it is. I'm just glad they fixed that fucking VoIP they were having. VoIP, is that how you say it? VoIP Yeah. chat? VoIP? Yeah. Yeah, we can hear people on other servers. Yeah. That was so Ale retarded. że VoIP dude. zdupiony niby. I played through it, you know. I've been playing for like 20 something hours already. But I didn't really care about that. But since it's an alpha build, dude, one of the best, greatest games that ever came out for World War II style gameplay. Oh yeah. Widzicie, panu się podoba. I'm waiting on Postscript to come out too to test that A out. właśnie, postscriptum jeszcze wyłazi, And będą compare- testy w maju it's not otwarte. I don't know if you can compare those two. Postscriptum jest bardziej podobne do... Yeah, they're a little bit different. Postscript was just like basically squad, right? Just World War Squad, II. yeah, Ja bym Yeah, powiedział, Squad, że yeah, World War II. Retrokestra. And I used to play a lot of Squad. I still play Squad. But I'm used to more of that kind of game style than this. This is like a brand new game style. Chcemy się poopalać trochę. It's so different. Normandzkim słońcem. Squad. Perkele. Yeah, squad's a good game. I just like this era more. Like I'm tired of the modern combat stuff. O Oh, proszę, you jak, tell me about it, dude.
Podzielają moje You zdanie. have no clue. I grew up watching World War II movies because I'm a World War II fucking freak. I've been playing World War II games all my life, dude. And I Dude. can't get enough of it. Dude. A lot of people are kind of fed up with World War II, but who gives a crap? Chciałbym z That's a nimi good era. pogadać, I mean, it's ale like the last war that really niestety had nie działa mi true meaning. komunikacja. Exactly. Dobrze, że tu jest nielimitowany sprint. Ciesz się grą Ej, póki... my squad. Ruscy w takie gry nie grają. My squad head up northwest a little bit. Czy my jeszcze mamy daleko? Myśmy przebiegli już pół mapy. I'm just hoping they put one thing that I really want in this game is to tilt your head left and right so you can see left and right. Yeah, that would be nice. Aha, rozglądanie się takie jak jak z PUBG'a, to by było dobre, no. Chcę to się pytać, czy nie zagram w Wtedy Fortnite'a. byłby Nie, chłopaki, na razie dziękuję. That would be nice. Na razie walczę na wojnie. Za 1000-letnią Rzeszę. W rzeczywistości przetrwała tylko 6 lat. Może mi się uda coś zmienić w tej materii. A co wy tak stoicie, chłopcy, byście kucli, aby? Śmiesznie powiedział. W ogóle, co to za granat jakiś taki bekowy? Myślałem, że bardziej popularne były te takie Stillhand granaty po prostu, co się na tym trzonku odkręcało z dołu, nie? I pociągało ten sznureczek. Pszt. Takiego w sumie nie widziałem wcześniej nigdy. A, to jest wcześniejsza wersja tego granata. Czuję, że zginiemy niebawem. Na razie nie potrafimy przejść przez płot. Kurde, typie zablokowało się, no. No ja bym tu nie stał. Later, boys. Znaczy grafika tu jest zajebista, wy tego na streamie nie widzicie dobrze. Bo tu jest pełno roślinności, listków, trawy i tak dalej i bitrate nie ogarnia. I dlatego na YouTube'a na przykład ludzie tą grę nagrywają w 4K. Żeby wyższy bitrate móc uzyskać. No ale ja wam streama w Oh, we just lost squad lead. 4K nie odpalę. Szczególnie, że i tak mam dropy z 60 do 50 klatek. Tak to grafika jest zajebista. Dobra, i będziemy przejmować. O ile dożyjemy. Niemcy sobie baterie przejęli. Niemcy, my jesteśmy Niemcami. Amerykony. O kurwa, a to nasz. W sumie pierwszy biegnie typ z MG42, to jest bez sensu, on powinien iść z tyłu. Co on zrobi, jak nam ktoś wyskoczy? Zanim on się położy z tym, to nie będzie żył. A ja no, 13. Kurwa pechowa rocznica KRAAA. Dzięki za KRA. Enemy's already here, we're losing it. Dziękuję bardzo. Ja na szczęście nie jestem zabobonny.
Także wszystko w porządku. Co on powiedział? Enemies co? They've got to be close by, so keep your eyes up. Ja, dobra. Or we're losing pretty quick. Niklas się lubuje w graniu żołnierzami SS, znaczy w tym momencie akurat gram żołnierzami Wehrmachtu. Także nietrafiony przytyk. 13 cm ciulika to pechowo czy spoko? Znaczy... Mało fes, ale nie przejmuj się. Im Erdgeschoss. Enemy close by, 035. Zweiter Stock! They're about 20 meters on the other side of the wall. Co? 20 metrów? Co ty dupisz? Kurwa, nie dajcie. I'm down. O kurwa. Faktycznie byli za murem. O Jezus, jak goś ciepło. A! Jest typek! Jest typek! Kurwa. Zostałem się chyba sam. Try to hold as best as you can. Squad leader doesn't have an OP down up there yet. No panie, no czymie, a jak mnie podejdą z tyłu, to się obsram. Ale go złożyłem. Patrzcie, nawet mi się broń trzęsie. Z nerw. Dostał sztywności pośmiertnej tak zwanej. Za tym murem są typy. Co najmniej jeden. Po prawej. Tam jest jeden na tyle mój, dobra. Mam drugiego! Dobra, to już pokazałem wszystko. To zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na Instagrama, Instagram Niklaus Pieron, Twitch TV Niklaus. Sub i dzwoneczek. O panie! Na ile? Na godzinę przeszło, zabiłem tego. 2 ludzi to wychodzi po jednym zabitym na pół godziny. To jak odnieść do tego, że gra jest taka symulatorowa, to dość dużo. Dobra. Szybki reload. I fajnie, nie ma żadnych znaczników, niczego takiego, nie? Żadnych ułatwień. Ale że zabija się jednym strzałem, to nie trzeba dużo jakoś się natrudzić, żeby zabić wroga. Dobra. Przechodzimy za mur. Jolo. Nasz trup. Trup Amerykan. Chyba pusto, ale nie wiem. Ostatnie close by, kryształy watch it. kradzione z Prima. Dzięki, Dawid. I think they're right on the other side of the Ich stone habe wall. einen. Ich habe einen. Jak krzyczeli. Ej, biegną. O kurwa, ile ich idzie. Trzech co najmniej. Yep, they're very close. 115.
Ciekawe, czy tam kogoś trafiłem. Może to twoi. Nie, no moi nie, bo tam jest ten. Bo przed nami... Dzięki, Zuzanna. Straciłem pewność. Czy to na pewno byli wrogowie? Kurwa, tam się ktoś rusza. Aaa, po lewej! Tam ktoś biega i to chyba... Nikt na voice czacie jeszcze nie krzyczy, że jestem pojebany. To mógł być wróg. Dobra. Be careful up there, we're capping it now. Ej, ale beka. To już 3, co najmniej. Nie wiadomo, może tam ktoś padł na tej drodze. We're losing cap. Ej, a tu drugi, to też chyba mój. Ten, co przebiegał. I'm down. Zabiłem 2. Tam. To jest... To jest turboflanka. Siema, Filip. Bo oni tu gnoje spawna ustawili. Zabiłem, tam z 2 padło, co najmniej. A może i z 3? Jak się przebili, lol. Lol. Ale jednego położyłem tam jeszcze. Kurde, to już z 5 zabiłem. To było dobre. Czekajcie, a jest Automatic Rifleman? Właśnie, jest MP40. I oni mówili, że jak to mam zrobić? Że mam kliknąć na flagę? Deploy at selection. O, takie coś to ja rozumiem. A tu jesteśmy w troszkę mniej szczęśliwym położeniu.
Kolega czekał na medyka i się nie doczekał. Kurwa. Przepraszam, tak brzydko powiedziałem. Ogarnij mikro. No właśnie nie działa mi. Nie wiem dlaczego. Dobra, jak się spawnujemy, to ja akurat sobie słupki dopiszę. 4. Kurde, jakby ktoś chciał. Znaczy nie, żebym was namawiał do subowania, ale zachęcam. No profitów wymieniać chyba nie trzeba. Co? Już nas ten... LOL, jak można po spawnie walić? Wy gnoje! Jezu, boli. Ale szczypi, o jest. A. Chyba to nie jest dobry się tu tego spawnować. A na tym nie trudno. Spróbujemy jeszcze. $10 bitsów pszt, od Zuzanny, czyli $10. Kurde. Znaczy $100 to jest. $100 Zimbabwe. Ej, Amerykany! Siema Przemas. Ej, to jest podupione, my się tu już nie zespawnujemy nigdy chyba. A oni mogą zniszczyć na przykład tego spawn pointa naszego mobilnego? Gleba! A, my się w bazie zespawnowali jednak, dobra. Siema Gladius. Szefie. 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 Robię napad na hurtownia Jaboli. Idziesz? Siema Foxdale. Kurde Filip, jak tu wprowadzą pojazdy, to będzie najlepsza gra o II wojnie na świecie. W lewym dolnym jest Łosiu gra. No bo to jest Steam od Łosia. Nasz? Szczele. Nie odpowiedział ogniem, czyli nasz. Ale strzelałem tak, żeby go nie trafić. Jak wygląda situation na o kurwa, ale mamy przewalone. Do kogo on... Jak tam nasi są? Siema Neverhint. Siema Niquin. Ale mówię wam, taka klasa snajpera tutaj, jak ktoś dobrze ogarnie, to będzie tak OP, że masakra. Będzie musiała być jakoś przemyślanie, ograniczona ilość ich na drużynę, bo to będzie rzeź.
Ciekawe jak rozwiążą pojazdy, w sensie zniszczenia i tak dalej. I że pewnie będzie też tak, że będzie jeden... Jechał jeden celowniczy i tak dalej. Kurwa, nie wiem, strzelać, nie. Siema Crusher, to jest Hell Let Loose. A 2 na team, no to ma... Chyba ktoś strzelił do mnie. To będzie miało sens w takim razie. Do tej gry trzeba mieć dobry wzrok, a ja już mam coraz gorszy. Czuję się tu turbo niebezpiecznie. Jaką mam wadę wzroku? Na razie jeszcze niby żadną. Ej, dobrze przewidziałem, że należało się ten. Że należało się czuć niebezpiecznie. Ociu. Tę drukarkę. Jesteśmy, jak widać, troszkę... No, mają przewagę, tak jakby. Trochę bardzo. A ci tu co w ogóle? A ten tutaj, jakiś samotny, kurde, turbo agent, double agent. Nie ma nigdzie, kurde, nie postawią spawn pointu i trzeba dupić z bazy. Bryle ogarnąć. No ja tam. Kompa jeszcze nikt nie oślep. Co ja tu jeszcze mam? Bandaże, granaty, pistola? Nie, nie ma pistoli. Naprawiam to pyszne.pl. No to byłoby spoko, bo dzięki pyszne.pl ja już nie kupuję suba u ludzi, bo nie mam na PayPalu hajsu. A. Tam się coś... To nasi, nie? No termin, no tak, no dobrze mówisz, oczywiście, no tak. Jest słuszny wniosek. Na razie jeszcze po prostu tego nie ma. Kurde.
Nasz zabity. Ktoś jak tak kampi w tym żywopłocie przecież. Ciul. No przecież tu ktoś z Thompsona napierdalał. Jakim cudem? Ja w ogóle nie przejdę do nich. Jaka beka? Ej, przebiegnie? Przebiegł. Jeszcze podskoczył. Ej, weź mnie podstać. Ej, o co kaman, że... Chyba żeśmy tak zwane... Napierdalać z karabinku. No bo oni siedzą i kurde spamują przez te żywopłoty, no. To jest bez sensu takie coś. A czy bez sensu, no. To jest wojna! You have died. Oh no, really? Jesteśmy zepchnięci. Kurwa. Oficer ma chyba MP40, dlatego biorę go. Dup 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 dup. Ja. O, i on ma lornetkę. Czy ja planuję dzisiaj coś innego pograć? Tak. Zdecydowanie. Ciekawe, czy przez tą lornetkę będzie podglądał Bernadetkę. Fortnite później będzie. A jak kto wam powiedział, że później będzie Fortnite? Znaczy, możecie se gadać, tylko żeby się ktoś potem nie czuł rozczarowany. Tak, grałem w Red Orchestrę. Ty się nie patrz teraz w tableta, bo się strzelamy.
No i co? Co myślisz? Kiedy gotik? Za chwilę. A! Są tam! Zatestowałbym handgranata. A! Kurwa, mam nadzieję, że nie za blisko naszych. Może trochę blisko jednak. Kurczę, blaszka. To się nazywa tak pokrycie ogniem. Ale ktoś tam umarł. Chyba. You have died. Zdechłeś. Bliżej tej grze do Kona czy do BF-a? Ani jedne, ani drugie. Najbliżej tej grze do składa. Trochę do army może w sumie. Takiej upośledzonej. Znaczy jakby to powiedzieć. Nie ubogaconej i no... sproszczonej. Tak, trzeba było tak jak Poncho na Kickstarterze, jak mówi Poncho na Kickstarterze, ją tam wesprzeć. Siema arbiter. Mi oczy zaczęły boleć. Ej, a była burza u was taka wielka? Kurde, ale była burza. W jednym momencie to normalnie... było, kurde, ostro. Czy dużo osób wsparło? Wiesz co, nie wiem. Ja nie. Ja go nie wsparłem, bo to jest konto od Łosia. Bo ja jestem bardzo wyczulony na kickstarterowe early alpha accessy, bo już się dałem zrobić tak w pupę przy batalionie. Natomiast tylko 2 razy zagrzmiałem. Ja, chyba cię boli coś. Waliło, kurde, pierony się blyskało, deszcz lał jak głupi. Padło 2 razy. Ej, tu martwe ludzie leżą. Mało tego, nasi. Przedrzemy się. Dobra, nie przedrzemy się. Leży ten. Leży tam Amerykan. 2 razy walnęło i poszło. No. Spoko, że mówimy o dystansie 600 km. Kurwa. Ale już musimy tą wojnę doprowadzić do końca. Ale kile były. Ale walą. Allied Victory! Przegraliśmy, znaczy się, krótko mówiąc. Ła. Dobrze. Czas na wnioski z tej produkcji.
jest tak hardkorowa, że mając przyzwyczajenia z innych gier, ciężko się w to gra póki co. Są błędy, ale są widoki, kurde, że będzie dobrze. Tylko na razie, no mówię, to jest zamknięta alfa 1 serwer, ping po 200, po 300. Ciężko się w to gra. To można sobie tylko taki generalnie zrobić taki generalny ogląd. Co to z tego będzie? I ja wam powiem, że no mnie się to podoba generalnie. Ja jestem fanem II wojny światowej w grach i to jest takie coś, co dawno kurde nie było. I mnie się to podoba. Dobra, ja sobie tu kończę materiał na YouTube'a, taki krótki tam 1,5 godziny. To wiadomo, sub, dzwoneczek, Instagram. Ja sobie notuję czas na pudełku z tabletek. Godzina 44. I dziękuję za uwagę. I ciach. Babkę w piach.